d-nerri ara tafat ɣef wannect-agi, anwa ara d-ihedṛen? Anwa ara d-yemmeslayen? Daɣen, ma d agla d tasusmi, ar melmi tasusmi? Axaṭer tasusmi-agi tesɛa une limite. Ma ad d-tiniḍ tasusmi tesɛa une limite. Ar melmi tasusmi-agi? Donc, tazwara, tasusmi-agi di werǧin tewwi-d di ddunit. Ma ad d-tiniḍ yiwen ad yessusem, ad d-yas yiwen ad k-yerkeḍ deg uxxam-ik, ad k-yekkes ayla-k, ad k-ineɣ mmi-k, ad k-yeḍlem, ma ay d-tiniḍ susem. Tamezwarut, mačči d lḥeqq-ik ay d-tiniḍ susem. Tis snat, mi ara nessusem, d acu d lḥell-is? Mi ara nessusem, d acu ara d-nawi? Mi ara nessusem, d acu ara d-nḥelli? Mi ara nessusem, d acu ara ɣ-d-fken? Ma twaliḍ, tura aql-aɣ depuis exactement 2019. Xaṭer ur ilaq ara kan ad nwali tamsalt-agi n Larebɛa At Iraten weḥd-s, ur ilaq ara ad ɣelḍen lɣaci ɣef temsalt-agi. C'est depuis 2019. Ad ttawin les citoyens ɣer leḥbas. C'est depuis 2019, ad sen-ttekksen lekwaɣeḍ-nsen i lɣaci. Bon, yella-d wayagi avant, mais ad nhedder surtout depuis 2019 ar ass-a n wussan. Depuis 2019, ugin-as les associations-nneɣ ad xedment di tudrin, ad xedment leṣlaḥ. Ma txedmeḍ lḥaǧa, ilaq seddaw ufus n ddula, yerna akken bɣan, u ad d-tiniḍ ayen bɣan, u ad tketbeḍ ayen bɣan, même ma teddisineḍ, teddisineḍ kan ayen bɣan. Ad ddmeḍ Yunes Ɛedli, c'est un écrivain, ar ass-a n wussan, yezmer ad yexdem une conférence. Ar ass-a n wussan. Ad ddmeḍ, yella daɣen yiwen umusnaw di Bgayet, Samir Larabi, ixdem le doctorat-ines, ar ass-a n wussan, ugin-as ad tt-yessutuni. C'est des exemples d imecṭaḥ. Ad ddmeḍ acḥal n warrac-nneɣ i ikecmen ɣer leḥbas en 2019, ad k-yeffeɣ leɛqel. Ǧamal Ɛzayem, c'est un jeune n Draɛ Lmizan, ar ass-a n wussan mazal-it di lḥebs. Di Nnaṣiriya yiwet n tikkelt, wwin plus d'une cinquantaine de personnes deg yiwet n tikkelt. Deg yiwet n tikkelt. Ula d wigad n Nnaṣiriya skecmen-asen l'affaire-agi n terrorisme daɣen. Ur ilaq ara nettu. Meqbel ad teḍru l'affaire-agi n Larebɛa, arrac-agi n Nnaṣiriya i d-yeffɣen di lweqt n lḥirak, senṭḍen-asen aussi tamsalt-agi n terrorisme. Mbeɛd tteffɣen-d yiwen yiwen, bac kan ad teẓrem acu yellan. Di Tegzirt, mi akken wwin wigad-nni, donc wwin-ten, nnan-as belli ad tesɛum leslaḥ, kif kif wwin-ten pour une affaire terroriste di Tegzirt msakit. Ṭṭfen Leqbayel d iḥerragen, ṭṭfen ɣur-sen l'euro, nnan-as kunwi tettekkam à une organisation terroriste. Ad ddmeḍ ass-a n wussan, yewweḍ-d lexbar akka, ass-agi neɣ am iḍelli, ṭṭfen un autre jeune di Tala Ɛetman. Isem-is Meẓyan Bumala, c'est un universitaire. Nessen-it, iḥemmel ad iqdec di taddart-is, iḥemmel ad iqdec di tesdawit. Ussan-a kan iɛeddan, wwin sin lɛibad nniḍen. Il y a 2 semaines agi ar deffir, wwin win At Yiles di Tlelli. C'est un écrivain et un penseur di tmurt n Leqbayel. Donc, au fait, wigad-agi ur bɣan ara ad sersen leqrar. Wigad-agi ur bɣan ara ad teḥbes kan dagini. Wigad-agi bɣan ad tkemmel. La preuve attan da. Wwin yiwen si taddart-iw, Saɛdni, à cause d'un j'aime sur Facebook. Ur ẓriɣ ara amek i yeɣleḍ quelque part neɣ d acu, à cause d'un j'aime, wwin-t ar lḥebs. Yiwen di lmatch ukud-agi, la JSK contre un club marocain, yersa un tricot n Lmerruk, pour dire que voilà, nous sommes des peuples frères. Wwin-t ar lḥebs, atan ḥekmen-as ɛamayen. Ɛamayen. Nurdin Ayt Ḥemmuda, ma tecfam, ihedder-d sur une question historique. Ihedder-d ɣef limir Ɛebdelkader. Wwin-t ar lḥebs. Saɛid Ǧabelxir, c'est un penseur religieux. Ihedder-d ɣef tdeyyanit, ini-as awd amek ssikiden ugad-agi-ni, ṣḥab iččumar-agi, amek ssikiden tadeyyanit, ɣelḍen deg-s. Mačči wagi d ddin. Wwin-t ar lḥebs. Umbeɛd serrḥen-as-d. Yesɛedda meskin lḥif. Umbeɛd après, asmi yebda yebɣa ad ihder, yebɣa ad yekteb ɣef temsal-agi irkelli, ruḥen menasen-t. Ar ass-a n wussan meskin yegguma ad yenṭeq. Donc twalam, lukan ad nkemmel akkagi ur nḥebbes ara yakk. Donc ilaq ad fehmen lɣaci belli tamsalt-agi n Larebɛa At Iraten mačči weḥd-s i tella. Ma ad d-tiniḍ ad tessusmeḍ. Tamsalt-agi n Larebɛa At Iraten, elle est dans un contexte général. D tamsalt n politique, il y a un projet derrière, sɛan les objectifs lɛibad-agi tt-ixedmen, ilaq ad nefhem ccɣel-agi daxel lmux-nneɣ. Donc lukan ur d-neṭṭeq ara, le projet-nni-nsen ad t-ssawḍen. Parce que nutni l'objectif, ad ssawḍen ar merɣub-nsen. Donc ilaq ad yili wawal ɣef temsal-agi. Donc atan tura tagi d tamezwarut. Tis snat, lɣaci bɣan ad ẓren tidet. Yiwen ad k-d-ibedd, kini nekkini, bɣiɣ ad ẓreɣ d acu yeḍran. Si je suis citoyen, d acu yeḍran? Qqaren-as le droit à l'information. Donc nekkni acu ara nxeddem? Ad d-nessefhem i lɣaci. Tesɛiḍ asteqsi, iyya ad d-nǧaweb fell-as. Xaṭer ar ass-a n wussan, ama di temnaḍin nniḍen di Lezzayer, ama di tmurt n Leqbayel, ad tafeḍ kra n lɣaci kini i win ur yettekka ara, i win ur yewwit ara. Ussan-agi ma d-xedmeɣ, par exemple, des lives akkagi, par exemple, neɣ des publications, ɣef winat, ɣef Muḥemmed Lɛeskri Lbaxuc. Ad tafeḍ kra i winnan wala di tilivizyu, nniɣ-as tura twalam di tilivizyu. Même nekk, vous aurez pu twalam di tilivizyu, wayeḍ. Mais yettekka neɣ ur yettekka ara? Dagi i tǧawbeḍ. Donc lɣaci mazal, llan kra ur ẓran ara exactement acu yeḍran. Llan kra mi bdan ttwalin akk les lives neɣ les vidéos neɣ xelɛen. Llan ur neẓri ara tewweḍ liḥala ar wannect-a, belli wwin argaz condamné à mort ɣef lǧal n drapeau berbère. Amek ad tessusmeḍ ɣef yiwet, ɣef teḥkayt am tagi? Donc voilà un petit peu. Tura actuellement, d acu ara yilin? Tazwarut tura, ad tili une journée d'étude. Pour la première fois, ad tili une journée d'étude ɣef temsalt-agi n Larebɛa At Iraten. C'est une première. Donc di Fransa, ad tili donc une journée d'étude ɣef temsalt-agi. Anda ilin des juristes, des politiciens, des commentateurs, des témoignages, et cetera. C'est pour la première fois, ad tili une vraie journée d'étude. Anda dossier-agi, même si 5 snin après, tellement teṣɛeb liḥala, sfehmeɣ-d ccɣel-agi-nni. Yiwet tikkelt, yella yiwen yenna-yak amek akka i teṭṭef 5 snin. Nniɣ-as 5 snin, nniɣ-as axaṭer yeɣli-d rrehba ɣef tmurt. Iwakken ad nizmir ad nehḍer, ad nessefru timsal, ilaq-aneɣ lweqt. Iwakken ad nennefs kan, ilaq-aneɣ lweqt. Nečča tiyita meqqren. Nečča tiyita meqqren. Mačči d tamsalt tamecṭuḥt i swayes i ɣ-d-wten. Wten-aɣ-d amek ara ɣ-sdrewcen. Wten-aɣ même sur le plan psychologique. Donc, d annect-agi i yuɛren. Mais ass-a n wussan, ad tili une journée d'étude ɣef temsalt-agi. Ce que vous imaginez, c'est que ça sera pris au sérieux. Et ma d-tiniḍ une journée d'étude, ça veut dire, c'est pas un jeu. C'est que tamsalt-agi, elle va être étudiée. Tamsalt-agi, ad slen fell-as leǧnas merra. Tamsalt-agi, ad d-teqqim deg umezruy. Tamsalt-agi, ur tḥebbes ara dagi. Ur nqebbel ara, di werǧin ad nezmir ad neqbel tamsalt am tagi. Donc, ad tili une journée d'étude, ulac ur nezmir ara ad d-nini nnig n wayagi, en tout cas, lɣaci akk ad twali, parce que les médias, elle sera publiée, et cetera. Di lweqt i ilaq. Et la journée d'étude-agi, ad ilin des rapports. Et les rapports-agi, ad ruḥen à les ONG, ad ruḥen à les médias, ad ruḥen à les organisations internationales, ad ruḥen à les chancelleries, eux aussi, ad truḥ aussi ar ddula n Lezzayer. Nekkni mačči d amennuɣ i nebɣa ad nennaɣ d ddula-agi. Nekkni ad s-neqqar ddula-agi, ilaq ad yili leqrar i temsal am tigad-agi. Ilaq timsal-agi ad ḥebsent. Axaṭer ma d agla tḥebsem, ma tḥesbem akken Leqbayel ad disparin, ur ttuɣalen ara ad d-neṭqen, tɣelḍem di leḥsab-nwen. Ma d leqrar i tebɣam, aql-aɣ da. D irgazen i nella, nesɛa leɛqel. Ad d-naf tifrat. Ma twalam akken s Leqbayel-agi ndérange-iken, newɛer fell-awen, ad d-naf tifrat. Amek ad d-naf tifrat? Tella tsertit, tella la politique, yella le débat, llan les médias, ad nehder ad d-naf tifrat. Mi wakken-nni ad ɣ-temḥum, ur nqebbel ara. Xaṭer d annect-agi ilaq ad fehmen lɣaci d acu yellan derrière tout ça. C'est que ur nqebbel ara ad nemḥu. Ur zmireɣ ara ad qebleɣ nekk ass-a s lazka di tmurt n Leqbayel, ay d-yas yiwen ad k-yini tameṭṭut-ihin ur ilaq ara ad teffeɣ. Tameṭṭut-ihin ur ilaq ara ad tels taqendurt n Leqbayel. Tameslayt-agi-nwen ur tesɛam ara le droit ad tt-tesseɣrem. Meɛṭub-agi-nwen ilaq ad t-tekksem. Lwennas Ayt Mengellat-agi-nwen ilaq ad t-tekksem. Timeɣriwin-agi txeddmem akkagi ilaq ad tent-tekksem. Tijemmuyaɛ-agi txeddmem ilaq ad tent-tekksem. Les cafés littéraires-agi txeddmem ilaq ad ten-tekksem. Non, ur nqebbel ara ad ndispari. Donc, au lieu ad txedmem tixnanasin am tigad-agi, yiwen hedret ɣef tsertit, ad nehḍret, ad d-naf tifrat, yal yiwen deg umekkan-is. Mi ad txedmem akka tixnanasin, ar melmi? Lɣaci ar melmi ara ṣebren lecɣal-agi? Umbeɛd daɣen, asmi ara teḍru daɣen l'affaire am 2001, après daɣen ad s-tinim daɣen-nni d flan neɣ d flan neɣ d flan. Non. Mi ara taweḍ lɣaci akkagini depuis 2005, depuis 2019, ɣer leḥbas, ahma kan lḥal ad d-yas lweqt anda lɣaci ad ɛyun. U xas ad d-nessawel pour la raison, yernu ur qebblen ara. Ass-nni ukan ad d-nessawel pour la raison, akken nekkni d iḥerkiyen. Ad tmuqleḍ amek, akk ad d-nessawel s leɛqel-nwen, nekkni ad nuɣal d iḥerkiyen. Xaṭer ilaq ad fehmen annect-agi ddula-agi, lɣaci, agdud mi ara d-yekker, même lɣaci-nni i isellen lɣaci, ur qebblen ara ad sen-slen. Ad s-inin zik-nni tekkatem ɣef ddula, ass-agi tusam-d fell-asen, i ula d kenwi han tenzam. Parce que dayen mi ara d-yekker yiwen ad yennerva, ad yettwali kullec d aberkan. Nekkni nessawal ar tifrat, meqbel ad teḍru lfalṭa. Meqbel ad teḍru lfalṭa. Ssawḍen-tt ar lmuḥal i tessawḍen di temsal-agi. Donc, nekkni d acu l'objectif-nneɣ? Mačči d rregmat i d-nergem Tebboune, neɣ nergem, ad d-nessawal i leɛqel. Ur ẓriɣ ara akk acu ad d-rnuɣ nnig n wannect-agi. Ur ẓriɣ ara acu ad d-rnuɣ nnig n wannect-agi. Ma s-tiniḍ a ddula n Lezzayer, ad d-teṭṭfeḍ, par exemple, atah, Xlili Sifax-agi. A ddula, d acu yexdem uqcic-agi? D acu yexdem? Tugim ad ixdem drapeau-nni amaziɣ? A xuya, atan ad nemsefham fell-as, sserɣet amkan-nni, a sidi. Ayyan, awi-t-id, nekk ad s-id-kksen s lillah, ma ya sidi. Akka, rret-tt-id s axxam. Ad yuɣal s axxam-is, ad yuɣal ar yemma-s. Umbeɛd ma tesɛiḍ leḥsab yid-neɣ, tin ḥaǧa nniḍen. Serrḥet-d i warrac ad uɣalen s ixxamen-nsen. Semḥet-iyi kan, des fois ma d-ḥekkuɣ kra lecɣal akkagi, ça veut pas dire lmeɛna, d lmeɛna n wawal kan i bɣiɣ ad d-nini. D lmeɛna n wawal. Ça veut dire, dayen, ça veut dire nnan-t-id akk. Donc, i wakken kan ad nkemmel, donc voilà, nekkni acu nessawal, ad neqqar, atni lɛibad ur xdimen ara, ilaq ad uɣalen s ixxamen-nsen. Atan. Acu kan, nekkni daɣen ur nebɣi ara l'affaire ad tfak da. Nekkni, ad neqqar belli Mamur Sifax-agi tewwim-t 5 snin ayagi, argaz lɛali, ilaq ddula ad testeɛref s lɣelṭa. Ur ilaq ara lekwaɣeḍ-is ad amsen. Il faut qu'il y ait des réparations. Ukud win i ixedmen lfalṭa am tagi, ilaq ad ixelleṣ. Lɛebd i ixedmen lbaṭel am wagi, d anwa-t? Anwa i ixedmen lbaṭel am wagi? Azekka ad d-iffeɣ Mwalek Muḥend Ubelɛid. Kini tura ffɣeɣ-d. Yessi ur t-twalaɣ ara mi d-meqqer, tuɣal d tilawin ur t-twalaɣ ara. Ur t-rebbaɣ ara ɣef ufus-iw. Yemma temmut, ur tt-walaɣ ara. Nekkini 5 snin ur xdimeɣ ara. Ṣṣura-inu terram-tt-id di tilivizyu. Lekwaɣeḍ-inu tessamsem-ten. Amek? Ad nessusem, ad nekcem s ixxamen? Ad nefk lewɛadi, ad nruḥ ad necḍeḥ? Non. C'est qu'il ilaq ad tili la vérité. I wakken ad tili la vérité, nekkni ad nkemmel awal ɣef temsalt-agi. Ad nkemmel awal di les universités, et cetera. Donc, la première des choses, ad tili une journée d'études. Ad tili aussi une action dagi di tmurt n Fransa, tamezwarut ad yili un sitting. Tura kullec va être confirmé, mais ad nehder kan ayen i yellan atan yettḥerrik. Mais llan wigad ad xedmen des actions symboliques. Ad tili une campagne médiatique, déjà aql-aɣ nebda-tt, mais ad nkemmel daɣen amennuɣ. Nruḥ ar tmurt n Lmarikan, nruḥ ar tmurt n Lkanada, axaṭer amek i d-nniɣ toujours, mačči siwa dossier i yellan, d tamsalt teɛna-yaneɣ akk, u tugi ad teḥbes, et elle touche yakk timnaḍin di tmurt n Leqbayel, c'est des centaines et des centaines et des centaines de jeunes i iruḥen di lbaṭel. Ass-agi, Yasin, ad d-hedreɣ, qerdceɣ-d akka ciṭuḥ n lecɣal. Donc, ad kemmleɣ kan, xaṭer mmektaɣ-d yiwen ucommentaire aussi, yiwen yenna-yak, win ixedmen ad d-yeffeɣ, win ur yexdimen ara atan ad ixelleṣ. Nniɣ-as awal-agi, wigad i d-iqqaren lecɣal-agi. Awal-agi qqaren-t-id medden di tteḥqiq. Nekkni s les juristes, ma tili l'enquête. Ad tili l'enquête, 6 chur, 7 chur, di tmurt n lqanun, ad tili l'enquête, dinna ad d-tiniḍ, win ixedmen ad d-yeffeɣ, win ur yexdimen ara ad tt-ixelleṣ. Mais mi ara teffeɣ temsalt di 5 snin, di 6 snin, awal-agi ur yesɛi ara lmeɛna. Ma teffeɣ temsalt di 5 snin, di 6 snin, awal-agi ur yesɛi ara lmeɛna. 5 snin ma teǧǧiḍ yelli-k, 5 snin, attan 11 n sna, 10 snin. 5 snin d ddunit, ttbeddilen wudmawen, ttbeddil tmura. Ddunit ur tt-tettɛeqleḍ ara. Ddunit ur tettɛeqleḍ ara. 5 snin d awal kan i ten-d-yeqqaren. 5 snin zewǧen lɣaci, xemmen ixxamen, ssulin la dalle, xemmen timeɣriwin, sḍaren i warrawen-nsen, voyagin, bnan, jemɛen tadrimt, ḥewsen, ruḥen ɣer lebḥer. Donc, wigad-agi i k-yeqqaren win ixedmen ad ixelleṣ, win ur yexdimen ara, tamsalt-agi di tteḥqiq, ma tili l'enquête, 6 chur-nni imezwura, août, septembre 2021 jusqu'à juin, mi iɛedda le premier procès, neɣ asmi tɛedda l'affaire de la chambre d'accusation. Ameɛna mi ay d-tafeḍ nekk di 5 snin, wa ay d-teqqareḍ win ixedmen ad ixelleṣ, win ixedmen ad yeffeɣ. Tagini, tagi ur tt-id-qqaren ara di lawan-agi. Donc, atan, j'ai essayé un petit peu de répondre à tout ça. Donc, ass-agi, ayɣer i bɣiɣ ad hedreɣ a Yasin ɣef Xlili Lyazid. Ur ẓriɣ ara ma lɣaci sellen-iyi-d, axaṭer heddreɣ s leɛqel, ad t-id-nettawi kan yiwet yiwet. Ṣṣut-ik yelha amek i d-yeffeɣ. Igerrez. Yelha ṣṣut? Très bien, ok. Ayɣer a Yasin, ur ẓriɣ ara ma yella wi d-isteqsan akkagi, ayɣer ad d-thedrem ɣef Xlili Lyazid? Parce que Yazid meskin yemmut. Axaṭer ẓriɣ belli k-yewɛer, surtout imawlan-is, ahat balak ma la d-sellen akka dagi, yewɛer ad tesleḍ mazal heddren ɣef mmi-k, mmi-k yemmuten. C'est très difficile. Ayɣer nekkini je tenais ad hedreɣ fell-as? Parce qu'à un certain moment, nxemmem, ad nehder fell-as neɣ ala, argaz yemmut, et cetera. Ad hedreɣ imeṭṭawen deg wallen-iw. Yewɛer. Donc, ayɣer bɣiɣ ad hedreɣ fell-as? Nekkini amek ttwaliɣ timsal, c'est que lɛebd xas yemmut, ilaq ad s-yuɣal lḥeqq-is. Akka, lɛebd xas yemmut, xas yemmut lɛebd, ilaq ad s-yuɣal lḥeqq-is. Ilaq lḥeqq-is. Si yewɛer, sxur ad timajiniḍ iman-ik yiwen yellan di temsalt-agi. Nekk ɣef annect-agi, as-neqqareɣ s leɛqel ɣef, c'est pire qu'un cauchemar. Ar tikwal, ẓriɣ tikwal ma yili ur txeddmeɣ ara ttḍeṣṣeɣ bien, ma yili ɣriɣ ur zmireɣ ara ad ṭṭseɣ. C'est incroyable. Donc, ad ɛawdeɣ ad kemmleɣ awal-iw. Ayɣer i bɣiɣ ad hedreɣ ɣef temsalt-agi n Xlili Lyazid? C'est très touchant. Ẓriɣ, je pense que son cas, il résume vraiment l'affaire-agi. Je pense que c'est, uɣent-t akk, uɣent-t akk. Mais je pense que netta, il résume vraiment ayen akk yeḍran. Ccɣel, il résume tout ce qui s'est passé. Ḥkiɣ-d iḍelli, donc netta akked lkuza-ines. Netta Xlili Yazid, han tessnem-t irkelli di Larebɛa. Kunwi teqqarem-as Massi, akka a Yasin? Massi. Exactement. Massinissa, Massi yettwassen dinna ɣur-neɣ. Donc, Massi, tessnem-t irkelli, c'est un chauffeur routier. Ixeddem ɣef uɣrum-is. Tranquille. Ur yeḍlim yiwen. Voilà. Tessnem-t, mačči d ayen, mačči nekk ara t-id-iprésentin. Participin am nitni am wiyaḍ. Ɛawnen, uzzlen, ṛwan lḥif di tmest-nni. Yella avec lkuza-ines, Xlili Sifax. Xlili Sifax, hedreɣ-d fell-as iḍelli, u sbeggneɣ-d lbaṭel-nni yeḍran fell-as. Donc, nutni d acu walan? La seule chose i walan, mi akken i d-uɣalen seg Xliǧen, walan ṭumubil-nni tacebḥant dinna, ad ttruẓun, si mebɛid, mi tt-ḥebsen. Ur qerrben ar din, ur walu. Walan, inṭeq-d i Lyazid, yenna-yas, inṭeq-d i Xlili Yazid, ihder-as i Xlili Sifax, yenna-yas: "Nekkni azekka nesɛa un trajet." Xaṭer nutni, c'est le 11 i teḍra lfalṭa-nni n lmut n Ǧamal Ben Smaɛil. Le 12, à 4 heures du matin, ṭṭfen akamyun, ṣubben ɣer Ɛin Ṣaleḥ. Akken i teḍra, heggan iman-nsen, ruḥen ad ččen aɣrum-nsen. Tmuqleḍ tamurt tamesbaṭlit, u ad ḥebseɣ dagi. Ɣef wannect-agi i s-neqqar nekk i lɣaci, ugaden i k-yeqqaren: "Ah, wah, nekk ad ččeɣ kan aɣrum-iw." Teẓriḍ, yenna-yak De Gaulle, Charles de Gaulle, yenna-yak: "La politique, soit on va la faire, ou bien on va la subir." Di ddunit ilaq ad nefhem yiwet lḥaǧa, mačči di lɣaba i nettɛici. Nettɛici dans des sociétés. Ma d agella tenniḍ-d nekkini xaṭini, ass-as k-id lḥeqq s aqerru-k. Atan uqcic-agi, d acu yexdem di ddunit-is? Aqcic, Xlili Lyazid, jebden-as-d yiwen ccɣel, d acu s-d-jebden? Imi d-yepartaji l'anniversaire n Meɛṭub Lwennas. Ad t-id-ɛawdeɣ, Xlili Lyazid, mi t-wwin, ruḥen ḥewsen Facebook-ines, jebden-d yepartaji l'anniversaire n Meɛṭub Lwennas. Je veux bien, ahat, la famille n Meɛṭub ad d-slen ccɣel-agi. Xlili Lyazid, oui, jebden-as-d tamsalt, yepartaji-d l'anniversaire n Lwennas Meɛṭub. Nnan-as ayɣer? Rran-as-tt-id deg udossier-ines asmi t-ṭṭfen. Donc, tamezwarut, au contraire, sḥefḍet i warraw-nwen ad ilin d imḍebbren. Sḥefḍet i warraw-nwen ad issinen la politique. Sḥefḍet i warraw-nwen i wakken ad sɛun awal-nsen di la société. Akken i d-isehwa ad yili yiwen, c'est un coiffeur, et cetera, mais ilaq ad s-tiniḍ i mmi-k belli aql-aɣ nettɛici dans un monde. Et le monde-agi, ma d agella, on va pas se préparer pour se défendre, un jour ad d-ɣli fell-aneɣ. Lbaṭel-agi, il faut le comparaître à la nature. Walaḍ waḍu akkin, par exemple, ur d-yettaweḍ ara waḍu. Ad d-yas nnhar, ad d-telḥeq la tempête, ad k-d-iqleɛ axxam-ik. Win akken akkin, awah, nesɛa aman. Ad d-yelḥeq lweqt, ad k-xaṣṣen waman, wa ad temmteḍ si fad. Win ak-yinin, awah, nekkni nesɛa ccetwa, ad d-yas lweqt, ad terɣeḍ s lḥamu. Atah, wi d-yennan ad nɛic timest am tinna di 2021. On n'était pas préparé. Anwa i tt-ixedmen, d acu t-xedmen, amek i teḍra, on n'est pas préparé. Nufa-d iman-nneɣ kan netthummu, nettazzal sya ar da. Donc, en fait, si on se prépare pas à quelque chose, ad tt-nxelleṣ ɣlayet. Am ṣṣeḥḥa daɣen-nni, ma ur tettprépariḍ ara iman-ik jeune, le sport ad txedmeḍ et tout ça, ad timɣureḍ ad tt-txellṣeḍ s lehlak. Ma d agella yiwen ur yeɣri ara asmi yili meẓẓi, ad iḥṣel asmi yili imɣur. Ma d agella yiwen ur tṛebbaḍ ara asmi yella meẓẓi, ad k-isderwec asmi yili meqqer. La même chose aussi la politique. Ma ur nprépari ara iman-nneɣ, ad k-id-iwet lbaṭel s axxam. Les Kurdes, acu xedmen les Kurdes? Atni di tudrin-nsen, di les villes-nsen, ur wwiḍen yiwen. Ar ass-a n wussan msakit. Ur ten-ǧǧan ara tranquille. Ar ass-a n wussan. Les Arméniens, c'est la même chose. Donc, ilaq yal yiwen, ilaq ad iheggi iman-is. Iheggi iman-is. Tagi, c'est un message. Donc, aqcic-agi wwin-t. Wwin-t, ayɣer, ɣef wacu i t-wwin? Parce que teffeɣ-d l'information, smeḥt-iyi kan, teffeɣ-d l'information, derrière la lumière pour que ad walin bien lɣaci. Teffeɣ-d l'information akken il est de Larebɛa At Iraten. Donc, tamurt ara irefden arraw-is par rapport à l'adresse i yellan daxel la carte d'identité, c'est un pays raciste. D le racisme wagi, ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ akken nniḍen. Xaṭer ad tawiḍ yiwen, tcukkeḍ-t, y a pas de souci. Mais juste axaṭer Larebɛa At Iraten ad tawiḍ. Donc, ḥkiɣ-d iḍelli daɣen, donc acu yeḍran, mi d-kkren ṣṣbeḥ msakit, ufan-d belli tencercle-iten la BRI. Les voitures noires et tout ça, irkelli. Nnan-asen ayen i sen-nnan, belli ntuma qettalin et tout ça, ils se sont défendus. Twehmeḍ di la police-nni. Ayen yeɛni xemmen-asen yeɛni l'enquête, xaṭer lukan nekkini d apulis, lḥeqq ad s-iniɣ, telḥeq-d l'information, kenwi Larebɛa At Iraten. Akka? Très bien. Nekkni actuellement ncukket wigad i yellan di Larebɛa At Iraten neɣ d acu, ttekkan di lmut n uqcic-agi isem-is Ǧamal Ben Smaɛil. Ad bduɣ l'enquête dinna dɣa, dinna kan. Mi ara waliɣ belli sin lɛibad usan-d s ukamyun, mačči s ṭunubil, mačči d lkerya, nsan dans un hôtel. Donc, est-ce que win i tamezwarut akk ara xemmeɣ nekkini, je suis enquêteur, est-ce que lɛibad-agi, wigad yenɣan, ad ruḥen dans un hôtel ad nsen di teswiɛt-nni? Non, ça veut dire, lukan nɣan, ur ttnusun ara dans un hôtel. Tis snat, ur wilen ara deg yiḍ, ffɣen-d ɣef tṣebḥit. S leɛqel-nsen. Tis tlata, deg yiḍ-nni ččan imensi dinna, deg ubrid. Tis rebɛa, lukan ttekkan di lmut, tili nekkini d lukan j'étais un policier, ad d-iniɣ akamyun-agi yella sselɛa daxel-is neɣ ala? Très bien, efk-iyi-d tilifun, sawel kan i ma tawiḍ sselɛa. Ah, c'est vrai, yessawel ar tel tel numéro, u d tidet, c'est prévu, yessawi sselɛa. Umbeɛd acu axemmeɣ nekk en tant que policier? Ad s-ssawleɣ i winna, sinon ur k-itteffeɣ ara leɛqel, neḥwaǧ-ik. Est-ce que Xlili Lyazid-agi-ni yella k-d-yawi sselɛa neɣ ala? D tidet, ad k-yini d tidet. Ad s-iniɣ efk-iyi-d le bon, efk-iyi-d les commandes, efk-iyi-d les appels téléphoniques, efk-iyi-d les messages. Très bien. Efk-iyi-d le registre de commerce-inek, i keččini, efk-iyi-d lekwaɣeḍ-ik. Donc, win yenɣan la veille, ur d-yettas ara ad yawi sselɛa ar Ɛin Ṣaleḥ. Tis tlata, nnan-asen daxel udossier-agi belli bɣan ad rewlen. Nekkini daɣen, en tant que lliɣ kan d apulis dinna, ad kemmleɣ l'enquête-inu. Tamezwarut, yukan ayen akka d-nniɣ, il détruit l'idée-agi bɣan ad rewlen, mais ad nkemmel a sidi. Ad tt-nessaweḍ ɣer leɣliq. Est-ce que tarewla tettili si Ɛin Ṣaleḥ? Xaṭer aṭas ur yessinen ara Ɛin Ṣaleḥ d acu. Ad tewteḍ 1000 kilomètres d ṣṣeḥra, 2000 kilomètres d ṣṣeḥra, 4000 kilomètres d ṣṣeḥra. Aql-ik truḥeḍ akkin, aql-ik ur ẓriɣ ad tafeḍ iman-ik 4000 kilomètres di Lmali, neɣ di Niger, neɣ di Lnad. Sanda ad trewleḍ dinna? Yerna c'est une région yakk militaire. U ad tafeḍ le terrorisme daɣen. Daɛic irkelli di Nord Mali. Sanda, sanda? En plus, est-ce que ṭṭfen des preuves bɣan ad rewlen? Ṭṭfen ɣur-s les passeports-nsen, ṭṭfen ɣur-s iṣurdiyen imeqqranen, ur ṭṭifen ara. Mačči d tikkelt tamenzut iruḥ-d akken ar dinna a Mass, mačči d tikkelt tamenzut, d ixeddamen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣur xeddmen, ẓran, ssnen ad vérifier. Tayeḍ, ad d-nelḥeq s adossier. Deg dossier, ulac daɣen ad d-tiniḍ une photo, ulac même pas win i ten-id-yuddren, hein? Rien. Absolument rien. Mais segmi i ten-qublen akken di la porte de l'hôtel, d tiyitwin, akkenni ḥala mi d asmi ruḥen walan le juge deg winat, di Sidi Mḥemmed. Nutni sɛeddan lbaṭel deg-sen. Sifax rran-t, Sifax rran-t ur t-tettɛeqqaleḍ ara. Ur tezmireḍ ad t-twaliḍ. D asmekti kan d akken Sifax, wakka di t-yessnen dinna ɣur-neɣ, yettwassen Christophe. Oui. I umbeɛd ad tmuqleḍ a Mass, donc Xlili-agi meskin, donc nekk acu ur fhimeɣ ara, c'est que deg umezwaru, normalement, di la chambre d'accusation ara s-d-serrḥen. Mi ikemmel umbeɛd, yeffeɣ-d yisem-is dagini, asmi d-yeffeɣ le premier jugement. Donc, براءة المتهمين, flan, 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 Xlili Yazid. Donc, netta, ssufɣen-t-id. Mais, atan toujours ma d-nuɣal ar ugaden i d-iqqaren seg lina, atan yeffeɣ-d. Mais, mi ara tesɛeddiḍ ɣef yiwen ccɣel am wagi, tu l'as détruit. Ulac d acu d-yeggran. Tura lukan ur tewwiteḍ ara, lukan ur tdeɛleḍ ara, lukan ur tessexlaɛeḍ ara, lukan ur tessusfeḍ ara, lukan ayen ahat. Lukan tḥekmeḍ fell-as s lqanun. Ils l'ont détruit. Dayen, ulac d acu d-ǧǧan di lɛebd. Tura kečč efk-iyi-d yiwen, ad t-torturiɣ. Ad t-rreɣ ɣer la cave. Aṭas n lɣaci ur yefhimen ara d acu ccɣel-agi, acu lmeɛna-ines. Ẓer belli tzemreḍ ad tiliḍ, ad tuɣaleḍ ad tettxayaleḍ. Ad tuɣaleḍ ad tettuḍ. Ad tuɣaleḍ ur tettaṭṭaseḍ ara. Ad tuɣaleḍ ad testfetxeḍ. Ma tɛiceḍ lecɣal-agi. Nous, on est des êtres humains. Tamacint, tamacint, refd-itt-id, ḥers-itt cwiya, ad terɣ. Lɛebd aussi, c'est la même chose. Yeshel ad tessufɣeḍ lɛebd si leɛqel-is. Efk-iyi-d lɛebd. Akken. Ad terreḍ daxel ayennat, llan des méthodes amek ara sen-txedmeḍ, ad sen-tceɛleḍ ṣṣut tameddit, ad teǧǧeḍ deg usemmiḍ, après ad tceɛleḍ lḥamu mliḥ, après ad teǧǧeḍ ur yettak, ur itett ara, après ur s-tettakeḍ ara aman, ad yeddéshydrati, umbeɛd après ad s-d-tawiḍ aman ad s-tekkseḍ, donc umbeɛd ad yesselhat, après ad terreḍ comme un animal. Ma t-id-tessufɣeḍ, d acu ara t-id-tessufɣeḍ umbeɛd? C'est des morts vivants. C'est des morts vivants. Et le malheur après, c'est que voilà, il a repris axeddim, et ensuite voilà, yewweḍ-d lexbar akken il est décédé dans un accident de route, exactement, exactement, dans le trajet-nni, neɣ ma d-iniɣ le trajet n'est pas le même peut-être, mais mi iruḥ tikkelt tamezwarut ad yexdem, ḥebsen-t, yuɣal s axeddim. C'est terrible. Ça veut dire, ur yemmut ara anda nniḍen, d-iniḍ yemmut deg uxxam, neɣ yemmut. Mais Di la route-nni n wagi t-ḥebsen. Ẓriɣ si ad tebɣuḍ ad tbeddeḍ akkagini di Ǧerǧer akka ad tsuɣeḍ akka, ad taweḍ akk aḥemmal deg imeḍbaren akk n tmurt-nni akk ɣef tikkelt. As-tiniḍ a Rebbi win asen-d-ifken ssiɛqa. Donc, atan, ça veut dire, Lyazid, il résume meskin l'histoire-agi akk n Larebɛa n At Iraten. D aqcic lɛali, yexḍa lmacakil, yexḍa yakk ayen yeɛnan akkagi, y compris la politique-agi, ahat tura ma d-tiniḍ la politique tura daɣen. Les jeunes akk n Leqbayel sɛan akk ciṭuḥ akkagi, un fibre politique. Mais, ma d-ini yiwen yexḍa, c'est pas quelqu'un de très impliqué. Dagi yella Yasin, yiwen yenna-ak, semmeḥ-iyi kan a Yasin. Yiwen yenna-ak, il faut pas aborder cette grave affaire d'un point de vue individuel, mais sur le plan global. Alors, je suis pas tout à fait d'accord. Akka. L'affaire-agi, elle est aussi individuelle. Elle est aussi individuelle. En fait, l'affaire-agi, elle est individuelle, mais pas que. Elle est aussi, bien sûr, publique, politique, et cetera. Mais nekkni i d-iɛacen taswiɛt-nni, nekkni i yessnen arrac-agi, nekkni, il y a aussi le côté individuel. Ur tezmireḍ ara ur tesɛuḍ ara un côté individuel ɣer temsalt-agi. Un père de famille i yesɛan mmi-s wwin-t, avant yakk ad iwali la politique, c'est une affaire individuelle. Wwin mmi-s di lbaṭel. C'est individuel. Akka. Yasin i yellan dagini wwin imeddukal-is, yesɛa une partie personnelle di l'affaire-agi. Mais ilaq ara yiwen ad iɣleb wayeḍ, ça veut dire le côté personnel ad iɣleb le politique, ccɣel ak-yini, awah, ur neḥwaǧ ara le politique, ala. Non, c'est politique. Mais dans le politique, nu ilaq ara ak-yini, non, non, l'affaire-agi, il faut pas aborder avec des sentiments. Non. Ilaq ad yili l'équilibre. Ilaq ad nefhem belli tamsalt-agi teɛna imdanen di tnefsit-nsen, mais aussi teɛna la politique, teɛna le public, teɛna le global. Wagini. طيب, c'est important. Deuxième question, pourquoi on n'a jamais entendu les voix de leur famille ? Si, llant les vidéos, xedmen les sittings, et cetera. Mais lḥers i yellan di tmurt akka tura akkagi, anwa i izemren ad ihḍer? Anwa i izemren ad ihḍer? Ahan seg-in hedreɣ plusieurs fois, acḥal n lɣaci i iruḥen di lbaṭel. Pour rien. Donc, yewɛer mliḥ. Nessaram, mais d leqdic ameqqran ara yilin i wakken lɣaci daxel tmurt ad sen-d-yuɣal wawal. Donc, nekkni d annect-agi nessaram yiwet yiwet. Tella Gzana, ak teqqar, est-ce qu'on peut rejoindre le guest ? Donc, je sais pas ce que ça veut dire exactement. Le guest, c'est tebɣa ad d-tehder balak. Muqel a Yasin, ma tebɣa ad d-tehder nettat akked Massi, y a pas de souci. D akemmel ara kemmlen i warrac-nneɣ. Voilà. On n'a pas tous quelqu'un de notre famille, mon ami, dont on doit perdre ça. Le 1er mars, et cetera. Tura le 1er mars, actuellement, ẓriɣ la date exactement du procès. Parce que c'est ce qu'on appelle une session criminelle. Donc, en fait, di le mois-nni ad tebdu la session. Donc, ad yili le premier procès, deuxième procès, troisième, et cetera. Donc, ur neẓri exactement la date mi ara yebdu. Mais l'information, c'est que tura actuellement, bdan ad ten-id-ttawin, ad ten-id-sseqraben, ad ten-id-ssemlalen akk wigad-agi teɛna temsalt ɣer leḥbas i iqerben, après ad ten-ceggɛen ɣer Alger. Donc, nekkni, ayɣer ad neqqar ilaq ad nehder ɣef temsalt-agi? Ilaq ad nessebrareḥ. Lukan ad ttun yiwen ur t-id-ttawin ara, ad xedmen une erreur de transfert. Ma d-iniɣ une erreur, entre guillemets. Ad tettun ur t-id-ttawin ara, par exemple, si Blida ar Lezzayer, neɣ si Sṭif ar Blida, neɣ le procès va être reporté. Donc, ad tkemmel l'affaire-agi daɣen, ruḥ anida-t novembre. Donc, ara d-nenṭeq, nenṭeq-d akk ɣef lecɣal-agi. I wakken ad d-nini i ddula n Lezzayer, ilaq ad terreḍ lwelha-m akken ilaq lḥal ɣef temsalt-agi. Xaṭer facilement, yiwen ur s-yeɛǧib ara lḥal, izmer ad xedmen une erreur de transfert. Yiwen udétenu, yiwen. Yiwen ma xedmen-as une erreur de transfert, xaṭer kada wa kada i yellan. Ur k-t-id-ttawin ara ass-nni ar Lqliɛa, neɣ ur k-t-ttawin ara ar tribunal anda ɛeddin. Dayen, le procès est reporté. Ruḥ umbeɛd ar la session de novembre, neɣ la session d'octobre. Le seul avantage après, c'est que din qerben-d ɣef twaculin ad ten-id-iẓuren. Mais il y a ce genre de risque. Ɣef annect-agi ad d-neqqar i lɣaci, non, ilaq ara nessusmet. Xaṭer lɣaci ttwalin kan tin akken ad yili uprocès dɣa dayen. Non, c'est pas comme ça. C'est pas comme ça. Izmer ad yili uprocès, ad k-d-wten di 3 eyyam, 15 ad ten-ǧǧen, 15 ad k-ten-id-ssufɣen, umbeɛd ad bḍun tout le monde. Zemren daɣen ad xedmen tixnanasin-agi. Ur d-ttceggiɛen ara yiwen, erreur de transfert, erreur de nom, ad d-awin yiwen terra temsalt, ad naf iman-nneɣ aql-aɣ di août daɣen, novembre, mazal lɣaci di leḥbas. Donc, ɣef annect-agi ad neqqar, nekkni ilaq tura ad nehḍer, ilaq ara nḥebbes, ilaq ad nennaɣ, akkagi ilaq tamsalt-agi ad tɛeddi akken iwata, akken ilaq lḥal. Atan ǧawbeɣ di leḥlu. Awal ihi, je pense, ar Gzana. Azul fell-awen. Azul. Bonsoir à tous. Azul fell-awen. Azul a Yasin, azul a Ɛetman, azul i kra n win i d-ifkan tameẓẓuɣt i srid dagi. Sɛiɣ asteqsi, ma ulac uɣilif, Ɛetman. La teqqareḍ ur ilaq ara tasusmi, ur ilaq ara, ilaq ara nsusem, je suis d'accord. Nekkini asteqsi-inu, Ɛetman, est-ce que réellement, réellement, tamsalt-agi meḥbas tewweḍ à l'international, de une, de deux, amek i tettwaliḍ keččini yellan di le domaine-agi-ni juridique, est-ce que tu penses vraiment ad d-yas wass anda ara d-ffɣen sans qu'il y ait quand même un effort, on va dire, ama au niveau de tribunal international, neɣ anda ara d-skecment les institutions iman-nsent? Est-ce que twalaḍ adabu-agi yezmer ad asen-id-iserreḥ, neɣ on va rester akkagi dans l'attente? Merci. Alors, est-ce que ilḥeq à l'international akken i t-nebɣa? Non. Tura, d acu yeḍran tura, amek d-ɛawdeɣ ad d-ǧawbeɣ, mais s telqay ɣef la question-agi. C'est que nečča tiyita tameqqrant anda on a presque tout perdu. Lɛibad uɣalen ugaden akk ad d-hedren, y compris des Kabyles i ixeddmen dans des institutions, i ixeddmen aṭas i yebɣan ad ɣ-d-fken afud, mais le problème d acu yeḍran? C'est que tiyita tellement meqqret, rrehba ters d tameqqrant. Lɣaci ur sen-ǧǧan ara ad uɣalen ar tmurt-nsen, lɣaci kksen-asen les passeports, lɣaci bloquin-asen lwert-nsen, lɣaci ur walan ara imawlan-nsen mmuten, lɣaci bran, lɣaci, ayen yeḍran. Ẓriɣ asmi ara d-ffɣent teḥkayin i yeḍran depuis 2019 di Leqbayel. Ad nettru d idammen. Ad nettru d idammen. Teẓriḍ ayen i yeḍran, ayen yeḍran, ayen yeḍran, ayen yeḍran. Ayen akka ad nhedder, c'est 0,000,001%. Tamsalt-agi n Larebɛa, c'est, avec tout mon respect, bien sûr, aql-i ttnaɣeɣ fell-as, mais c'est une goutte dans un océan i ɣ-yeḍran. Donc, lɣaci akk ferkten akk. Nenger. Nenger sur le plan politique, nenger sur le plan international, kulci yenger. Snegren akk ddunit. Ulac tawacult di tmurt n Leqbayel ǧǧan-tt tranquille. Xemmen un vrai plan, mačči, xemmen un vrai plan. Ula d timɣarin ddant, ula d tiḥdayin ddant. Tout, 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 les comptes bancaires ddan, ixeddimen n lɣaci ddan, les avocats ddan, les menaces, les convocations, les enlèvements deg iberdan, les ṭunubilat n lɣaci ruḥent ar la fourrière, ayen iḥkan lɣaci, ayen iḥekkun, asmi ara ad bdun lɣaci ad heddren, ad nexleɛ. Donc voilà acu yeḍran. Tura, 50 après, nebda-d nettneffis, nebda nfehhem, nebda, en fait, tura nefhem la stratégie d'attaque i ɣ-d-ileḥqen. Nwala tiyita, donc tura ad d-tuɣal temsalt. Tura d acu yellan di temsalt-agi? Llant actuellement des plaintes internationales en cours, des plaintes sur des agents qui ont participé di la torture. Tagi d tamezwarut. Ça veut dire c'est des plaintes, ama di Canada, ama di la Suisse, ama di Fransa, c'est des pays qui reconnaissent ayen i mu neqqar l'extraterritorialité des crimes. Yagi akk ayen yeɛnan la torture akked les crimes sexuels. Tagi d tamezwarut. Donc tura, ad nebdu, atan tebda-d temsalt-agi, ad nebdu avec la journée d'étude. Xaṭer ma ulac une journée d'étude et une organisation qui va reconnaître les faits, yewɛer akken ad tessawḍeḍ ɣer wayen nniḍen. Donc ad tili une journée d'étude ɣef temsalt-agi-ni, le mois de février-agi. Et cette journée d'étude, ça sera le premier élément anda l'affaire-agi n Larebɛa At Iraten ad taweḍ réellement à l'international. Mais avant ad tt-nessaweḍ ɣer l'international, nekkni nessaram akken ddula n Lezzayer ad d-terr lemqud mois de mars-agi. Ça veut dire, nekkni ad d-nini abrid atan nessa-t-id. Nekkni abrid atan nessa-t. Tasusmi ur nessusum ara. Mebɛid, ad nruḥ mebɛid ɣef temsalt-agi. Acu kan, nekkni nenna-d belli nebɣa kan ad tekfu gar-aneɣ. Ma tebɣam ad tekfu gar-aneɣ temsalt-agi, ad d-ilḥeq mois de mars-agi, neḥwaǧ un procès équitable. Ur k-nniɣ ara ssufeɣ-iyi-d flan neɣ flan, un procès équitable. Ḥkem s lqanun. Flan ur yettekka ara, ssufeɣ-it-id. Flan ur yettekka ara, ssufeɣ-it-id. Wala ayen yellan, ḥkem s lqanun ara tḥekmeḍ. Ma tekfa temsalt-agi di mars, dɣa ad teqqim kan da. Mi tamsalt-agi-ni, c'est vrai ad teqqim kan da, mais c'est une affaire historique. Ça veut dire, amek i d-nniɣ, llan des juristes qui s'intéressent, llan des journalistes qui s'intéressent, ça veut dire, mais on va pas y aller vers des actions anda ad tekcem dans des institutions anda le gouvernement algérien sera convoqué. Ma yella teḥbes dagi. Donc ça sera juste une question historique et politique qui va être discutée. Voilà un petit peu. Mais ayen yeɛnan les dossiers nniḍen, wina oui, il faut pas neḥbes et qu'il faut qu'il y ait des actions à l'échelle internationale. Ẓer, est-ce que tella une autre question nniḍen? Oui, oui, non, tebɛeɣ-k-id, oui. Fehmeɣ belli abrid mazal cwiya iḍul. Imi d-tenniḍ, ouais. Imi d-tenniḍ kan, c'est-à-dire, il faut qu'il y ait des négociations. Seqsaɣ-k-id dagi deg uwenniten, fkiɣ-ak-d yiwen usteqsi, nniɣ-ak-d entre qui et qui. Ah oui. Entre qui et qui. Bah, ma yella ur ilaq ara ad d-tiniḍ, ur teqqar ara, maɛlic. Non, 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 ala, tura d acu-t, en fait, d acu-t, akka, les choses sont claires, akka, mačči d ayen yettwafren. Nekkni, ata, d acu-tagi m-d-nniɣ seg lina ǧawbeɣ di temsalt-agi, ma d agella. Tamsalt-agi ad tefru kan da, mois de mars-agi. Dɣa dayen, tamsalt-agi ad tuɣal c'est une affaire d'histoire, d'historiens, de juristes, ara d-iketben, ara d-ihedṛen, amek i d-hedṛen lɣaci ɣef l'affaire n Ɛebban Remḍan, amek i d-hedṛen l'affaire ɣef Krim Belqasem. Akka. Ma d agella ugin ad teḥbes dagi, nekkni umbeɛd dinna ur yi-d-teqqareḍ ara ayɣer i tt-tessawḍeḍ ɣer dagi. Ccɣel ass-a s lazekka, ddula n Lezzayer ur d-teqqareḍ ara ayɣer tewwḍem ar liḥala-yagi-ni. Non, ilaq ad tefru kan gar-aneɣ. Non, nenna-t-id, aql-aɣ public, atan ad ttwalin, atan xedmen les rapports-nsen. Non. Ça veut dire, voilà. Ma ad d-iniɣ d anwa, et actuellement, on commence à s'organiser. On commence à s'organiser. Dayen, ça veut dire à un certain moment, il faut qu'on s'organise. Donc, on commence à s'organiser. Il y a beaucoup d'organisations qui commencent à parler. Il y a des hommes politiques qui commencent à reprendre l'activité. Ça veut dire, oui, l'opposition di tmurt-nneɣ et les structures politiques-nneɣ vont se remobiliser et on va réussir à se restructurer. Et on est en train de travailler. Ayen akka nxeddem akka, il participe à tout ça. Voilà un petit peu. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Merci pour le guest aussi. Bonsoir et bon live et bonsoir. Merci beaucoup pour les questions pertinentes. Tanemmirt. Merci. Gma-tneɣ Karim, azul, azul a Karim, ansuf yes-k. Azul, azul. Bon, nekkini, je suis tes interventions. Je trouve à peu près parmi les gens qui sont avocats, d'ailleurs, qui travaillent dans le secteur du droit, je pense que tu es parmi les seuls à peu près qui arrivent à parler en fait comme un homme moderne, qui arrive à comprendre c'est quoi une citoyenneté cwiya, et qui arrive à parler de cette façon. Parce que j'ai eu affaire à des avocats, notamment par rapport au collectif de libération des détenus. Ben, j'ai parlé avec eux, mais je croyais que je parlais même pas avec des avocats, en fait. C'est-à-dire qu'ils savent, oui, ils savent même pas c'est quoi la liberté de conscience des gens, ils savent même pas c'est quoi la liberté d'expression, ils savent même pas. Bref, une bonne partie, hein. Quand tu arrives à un certain niveau, ils te disent, mais t'as pas le droit. Ben, tu te dis, attends, t'es un avocat ou... Bref. Je sais pas, en fait, tu as dit tout à l'heure, belli, en fait, que ce qui se passe, en fait, ils vont... Nekkini, je ne pense pas. Je pense que tout est clair. C'est-à-dire que on est en train d'assister à, dans le langage juridique, l'extension des droits militaires sur le droit civil. C'est-à-dire qu'on est en train d'assister à tout un cadre juridique qu'on sort de la caserne, qu'on le ramène dans les tribunaux civils. Ça fait déjà depuis un moment. Porter atteinte à l'unité nationale, porter atteinte au moral de l'armée, tous ces trucs-là, c'est des lois de caserne militaire, c'est pas des lois civiles. On est ce qu'on appelle la loi martiale. Ça veut dire c'est les lois qu'on applique en temps de guerre. Ben, c'est ça, c'est une loi qu'on applique en temps de guerre ou en temps de colonisation. Oui, aussi. Voilà, c'est-à-dire que quand tu as une armée qui colonise un territoire, elle applique sur elle, c'est pas le droit civil de son pays, mais la loi militaire sur les citoyens qu'elle colonise ou bien les gens qu'elle colonise. Ben oui, ma tawiḍ yiwen parce qu'il a un drapeau amazigh, tu le condamnes à mort. Exactement. Du coup, Lezzayer txeddem ayen i txeddem Fransa deg Lezzayer, notamment par rapport à l'extension du troisième, sous la Troisième République, du droit militaire en Algérie. C'est exactement ce qu'elle est en train de faire. C'est-à-dire, on a donné les dispositions, par exemple, aux gens qui sont militaires de travailler dans la justice, sous Tebboune. Il y a eu une réforme de la justice, anida le militaire, il a un droit de regard sur la justice civile. Oui, oui, c'est vrai. Après, tout ce qui suit. D'intégrer facilement le corps du pouvoir judiciaire. C'est ça. Après, tout ce qui suit maintenant, si tu regardes sur la déchéance de nationalité, tu vois, ça, c'est beaucoup plus militaire. La déchéance de nationalité, c'est dans l'armée. On déchoit des hauts cadres de l'armée, une fois qu'il y a trahison, ainsi de suite, on peut le déchoir de sa nationalité. Puisqu'il va fuir le pays, et ainsi de suite, on va le déchoir de sa nationalité. Et ce qui est en train de se passer justement actuellement, c'est exactement ça, Metz. C'est-à-dire, dans le truc juridique, ça veut dire qu'on est en train d'aller vers plus de lois militaires. Ils visent nekkni yellan deg l'étranger qui parlent encore. Qqaren, voilà, oui, ils visent tout le monde. La nationalité pour, voilà, pour ensuite... Non, mais ils visent tout le monde, en fait. Ça veut dire que quand toi, tu décliques, ça veut dire le 2019, ce qui s'est passé. Ça veut dire le rejet de la population pour le système. En fait, ils ont actionné une stratégie de guerre. Ça veut dire quoi ? Ah, c'est comme des soldats qui font défection à l'échelle d'une caserne par rapport à la hiérarchie supérieure. En fait, ils sont en train de faire, c'est comme un ralliement. Lemm ccmel, tu vois le terme lemm ccmel, ça c'est utilisé dans les casernes. Lemm ccmel, les rangs. Soldats, c'est resserrez vos rangs. Et c'est pour ça qu'on arrive là, en fait. C'est-à-dire, cette trouine, ainsi de suite. C'est-à-dire, toute la stratégie, en fait, c'est comme une stratégie militaire qui est déployée sur les civils, sur les Algériens. Et du coup, taper plus fort sur la Kabylie, eh ben, c'est tout à fait normal. C'est-à-dire les premiers qui vont être la plus ciblée dans cette stratégie, eh ben, c'est la Kabylie. Qu'on le veuille ou non, hein. C'est-à-dire les plus grandes victimes de cette stratégie de déploiement, c'est la Kabylie. Et après, parmi cette stratégie, ça veut dire les phénomènes naturels, on va dire, c'est les feux, les intempéries, tout ça, ils vont laisser la population pourrir, hein. En fait, quand il y aura des feux, ils vont pas intervenir, ils vont laisser pourrir. Quand il y aura le Covid, ils vont laisser pourrir. C'est-à-dire les citoyens, dès qu'il y a des problèmes de santé ou bien de causes naturelles, ils vont les laisser pourrir. C'est-à-dire ils vont utiliser tous les moyens pour détruire les citoyens. Pas d'une façon directe, mais d'une façon indirecte. Par exemple, s'il y a les feux de forêt en Kabylie, l'État algérien, il a laissé les feux de forêt. Ils s'en foutaient royalement. Il y a même des soldats qui ont été tués. Parce qu'il n'y a pas que, tu vois, même les soldats. Parce qu'il a laissé faire. Tu vois, dans un État qui se respecte, si tu perds autant de soldats, le chef d'état-major, normalement, devrait démissionner sur le champ. Oui, mais nutni xaṭi, nutni, ils laissent faire. Pendant le Covid, la situation sanitaire, le Covid, i wacu ǧǧan l'Algérie akkenni? Ẓriɣ belli il y a certaines wilayas, ils ont fermé sur eux, ils les ont laissés pourrir. Ulac même pas d acu ara ččen. Je pense c'est Annaba ou je sais pas quelle wilaya. Eh ben, c'est la stratégie, c'est une stratégie de guerre, l'extension du droit militaire. D'ailleurs, tu vois, ma tṛumarkiḍ pour le Tebboune, quand il veut réviser la constitution, tu vois, il va dire que c'est le conseil, comment ça s'appelle, le conseil suprême de la magistrature. Tu vois, la Cour suprême, donc quand il s'agit de certains cas, comme l'affaire-agi, par exemple, même l'affaire-agi, elle peut aller à la Cour suprême sur les condamnations à mort, à perpétuité. Elle peut aller à la Cour suprême, mais la Cour suprême, si par exemple vous poussez, Mais tuɣal-d, c'est la Cour suprême, dayen, hein. Mais c'est ça le truc en fait. C'est-à-dire qu'elle peut, tezmer ad tuɣal à la Cour suprême une deuxième fois. Oui ou non ? C'est dans des cas extrêmement, extrêmement rares. Oui, mais justement, si vous poussez, tmédiatisez la Cour suprême, en fait, la Cour suprême, elle peut siéger, ça veut dire elle va créer une commission indépendamment de l'exécutif. Et Tebboune, justement, il va s-yekkes les prérogatives de la Cour suprême dans la prochaine révision de la Constitution à ça. Par rapport à des cas exceptionnels où la Cour suprême, elle peut constituer, on va dire, un groupe de travail par rapport à telle affaire, indépendamment de l'exécutif, du président neɣ lḥaǧa, pour statuer. C'est le cas avec l'autre, l'islamologue. En fait, il y a des cas, Ah, fehmeɣ acu ara d-thedreḍ, la constitutionnalité de la loi. Donc l'affaire-agi, si vous poussez, anida wigini, ils ont été condamnés, mais il y a un vice dans la Constitution, le Conseil constitutionnel, il peut, la Cour suprême, tu vois ce que je veux dire, c'est un peu compliqué, mais Tebboune, il va dire même cette opposition, vraiment, par rapport à ça. Merci, balak xaṭer ad d-yali wayeḍ nniḍen, mais je vais essayer un petit peu juste de ad d-sfehmeɣ akkagi daɣen, mačči ad d-sfehmeɣ, donc de continuer un petit peu ayen akka d-tenniḍ, d ṣṣeḥ, a Mass Karim. Au fait, d annect-a akk i d le fond du sujet. Ad d-sfehmeɣ kan wigad aɣ-d-issikkiden belli akkenni Karim, il n'est pas hors sujet. il est vraiment dans le sujet. Xaṭer ayen akka i qad nettɛic akka, c'est des conséquences n wayen akka d-yessefham. C'est que ma twaliḍ d l'armée ara iḥekmen le civil, le civil n'est pas militaire. On n'est pas en temps de guerre. Mačči d leslaḥ i nerfed pour nous appliquer des choses pareilles. Akka, pour nous appliquer des choses pareilles. Donc, effectivement, amek i d-tenniḍ, donc, voilà, malheureusement, actuellement, ad nettwali akken, c'est que on est vraiment dans un régime militaire. Axaṭer llan kra, bac kan ad k-d-kemmleɣ kan akka rapidement, un petit peu te mettre aussi au courant, sûrement teẓriḍ, c'est que beaucoup de militaires daxel la junte-agi-nni nnan-as belli on n'aurait pas dû ad nexdem l'ouverture démocratique de 89. Donc, aṭas les militaires, ils veulent revenir à la période d'avant 89. Voilà, c'est un groupe, hein, c'est un groupe qui croit à ça, réellement, hein, qui ttemsefhamen ɣef temsalt-agi. Après, oui, oui. Direct, veulent revenir à un régime, un parti unique. Voilà. Pas tous, mais oui, il y a des militaires, oui, oui, nnan-t-id, ils défendent cette ligne-là. Nnan-as belli iwɛer ad nuɣal d'une façon directe, mais l'ouverture politique, c'était une erreur. Ils défendent cette vision-là. Après, maintenant, tura di tmurt n Lezzayer, c'est très sensible, ad k-d-iniɣ ayɣer. Parce que l'appareil militaire est très infiltré par des pays tels que les Émirats. Il y a en fait, c'est très infiltré. C'est que si on prend le cas, par exemple, la fourniture de l'armée par les moteurs de Mercedes. Oui, oui. C'est des moteurs allemands. Ils transitent par des comptes offshore en Émiratie. Donc, du coup, oui, oui. C'est pour t'expliquer la chose, ça veut dire, en fait, ayen i yekkren akken avec le clan-agi n Tebboune, ukud ayen, ukud les trucs-agi, il y a tout ça dedans. Fehmeḍ, il y a tella akk temsalt-agi, en fait, la Russie, donc, en fait, nekkni nufa-d iman-nneɣ, voilà, dans un état sans tête. Donc là, actuellement, di Lezzayer, c'est très, très, très sensible. Voilà, donc voilà un petit peu pour ad nesqerdec, mais lecɣal-agi politique, ad nuɣal fell-as. En fait, tanemmirt-ik a Mass Karim. Maɛlic, dqiqa kan. Pour moi, c'est pas. Semmeḥ-iyi kan, ilaq ad negzem, parce que ilaq ad nessali wayeḍ. Akka. Mais lecɣal-agi akk nezmer ad nuɣal ɣur-sen dans un live 100% politique. Ttḥadar iman-ik, ttḥadar iman-ik. Merci. Une dernière personne à Yassine. Donc, suiviɣ ara les commentaires. Tura ma yella win yesɛan asteqsi, yeɛni yezmer ad d-iceggeɛ tin n ubekka, ad t-id-saliɣ. Suiviɣ ara les commentaires. Yerna nekk le téléphone akken ad tettkel ad iɣsi, ha? Maɛlic, meɛna neḥbes kan dagi a Yasin akka. Donc, awal ar dagi. Tanemmirt a Yasin imi d-teqqimeḍ yid-neɣ ḥalmi d lawan-agi. Tanemmirt i lkolektif daɣen i leqdic-ines. Tanemmirt i wigad i ɣ-d-yessawalen, tanemmirt i wigad i d-iheddren, tanemmirt i wigad i d-yefkan isteqsiyen. Xas akken tikwal, voilà, xaṭer yella, amek i d-nniɣ, tella la question personnelle de cette affaire, tella la question militaire, tella la question i yeɛnan la politique, tella ayen i yeɛnan lqanun. Tamsalt-agi attan si myal lǧiha. Teṭṭef-d yal lǧiha, teṭṭef-itt-id ar ɣur-s. Donc, nekkini ṛṛay-iw neɣ awal-iw, c'est que j'encourage lɣaci wakken ad kemmlen amennuɣ, ad hedṛen wway gar-asen, ad hedṛen di lǧanazat, ad hedṛen di tmeɣriwin, ad hedṛen gar-asen deg yexxamen-nsen, ad hedṛen d warraw-nsen. Xaṭer tamsalt-agi amek tezmer ad tfuk? Mars-agi amek yezmer ad tfak ar zdat? Donc, amennuɣ ilaq ad ikemmel kan dɣa atan kan si tura, akka au moins ma deg ddren ara lemqud, nekkni aql-aɣ nbegges-d, aql-aɣ nhedder, aql-aɣ au moins nerbeḥ-d des mois de conscientisation et des mois d'information. Ur s-neqqar ara, ah, lukan i d-nenṭeq il y a 5 mois-agi, tili baqi mačči kan akka teḍru. Donc, nekkni ad nkemmel ad nehder, ilaq ad ikemmel amennuɣ. Xaṭer mi tekfa temsalt-agi, mazal timsal nniḍen, mazal lɛibad nniḍen di leḥbas, mazal Crif Mellal di lḥebs, mazal u mazal Mira Meqnac, mazal-itt di lḥebs. Donc, akk wigad-agi ilaq ad nehder fell-asen. Donc, ilaq ad yili lkuraj, Ilaq ad tili tezmert daɣen, ilaq ad nizmir, ilaq ad yili lkuraj daɣen. Acu ilaq ad ilin courageux, voilà, ur neḍlim ara, ulac d afag i d-nsers lbaṭel, d lḥeqq ay neṭṭalab, donc win yeṭṭalaben lḥeqq, d lḥeqq-is ar d at-yaweḍ. Ur tezmireḍ ara ad tɣummeḍ ṭiṭ-is s uɣerbal. Voilà, c'est yakk les dictateurs, wigad akk i yuɛren di ddunit, Pinochet yeɣli, Hitler yeɣli, Boumediene yeɣli, Chadli yeɣli, Bouteflika yeɣli, ulac lbaṭel ara idumen à vie. Ça n'existe pas. Donc, ad d-yas lweqt ad ɣlin, ad d-yas lweqt lbaṭel ad yeɣli. Le plus important, ṣṣeḥ irkelli, c'est que ilaq ad ilin widak ara yesɛun lkuraj ad d-inin tidet, ad d-inin awal-nsen. Awal-iw ɣer da, tanemmirt-nwen. On rend hommage encore une fois i Xlil Lyazid i ɣ-yeǧǧan, akken ad d-nini ṛṛuḥ-is di ṛṛeḥma. Am ass-a, l'honneur pour sa mémoire ad d-tuɣal, tidet ɣef wayen i s-yeḍran ad d-tban, wigad i yelmazan di lḥebs ad d-ffɣen. Awal-iw ɣer da, iḍ ameggaz, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt a Mass, tanemmirt tameqqrant. Akka, di lehna. Bye bye. Akka ihi neǧǧa-yawen talwit, ad wen-d-nini ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt i wid i d-yulin, i wid i d-iqqimen akk yid-neɣ. Ad nuɣal tikkelt nniḍen, win Ḥamac Samir, Ḥamac Samir thedreḍ déjà fell-as. Non, c'était prévu ass-a ad xedmeɣ la vidéo di Facebook ɣef win ɣef Lyazid. Umbeɛd après ad xedmeɣ ɣef Samir azekka neɣ ass azekka. Donc puisque nxeddem-d ass-agi live-agi-ni, donc azekka ad kemmleɣ ɣef Lyazid, i wakken ad kemmleɣ ɣef Samir. Akken i kan ad nruḥ ad nḥewwes ad nesqerdec awal. Yiwen, yiwen. Axaṭer ma d akken nehder-d ɣef yiwen, on est sûr et certain. Ça veut dire, nekkni mi ara d-nehder ɣef yiwen, ilaq ad nehder fell-as exactement d acu yellan. Akka ad d-nefk tidet, ma d agla yella wacu d-yexdem, ad d-nini yella wacu yexdem, atan acu yexdem, ilaq ad ḥasben kan ɣef wacu yexdem, ma d agla ur yexdim ara, ad d-nini ur yexdim ara. Donc, on fait très attention, c'est un travail de l'histoire i nxeddem. Voilà, donc, par rapport à ccɣel-agi. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Mass. Afud igerrzen. Neǧǧa-yawen akk talwit, tanemmirt akk wid i d-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt. Akka, iḍ ameggaz. Iḍ ameggaz.